Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-ддушехь кхерчарах дойла вай. Гуччохь а, къайлах а долуш долу къинош Ӏаддитинчарах а дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза воцу хила йолуш йолу массо а сакхталаш, оцунах дегнаш цӀандойла вай. Бакъдолуш сийлахь волу АллахӀ Дела къинхетаме ву. Къинхетаме ву Иза, гечдеш ву Иза. И къинхетаме вацахьара, и гечдеш вацахьара, шен лайшна тоба дан царна хан луш и вацахьара, вай дерриге а хӀаллакьхилла хир дара, хӀунда аьлча вайгара гӀалаташ дуйла дела. Вайгара къинош дуйла дела, цхьацца ледарлонаш вайгара юйла дела. Амма АллахӀ Дала хан ло вайна, тоба дойту вайга, вай дохко девлчи, вай доггах шена хьалха делхийча, хьастаделчи, АллахӀ Дала шен къинхетам а бой, тобанаш къобал а дой, гечдо вайна. Къинхетаме ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Дийнахь къинош летадо вай, буьйсанна, АллахӀ Дала хьадиси къудсехь ма-аллара, дийнахь аш къинош летадо, ша шуна буьйсанна гечдо. Буьйсанна аш къинош летадо, ша шуна дийнахь гечдеш ву ша. Шегара гечдар деха, ша шуна гечдийр ду шуна, боху сийлахь волу АллахӀ Дала. Ша къинхетаме хиларе терра, сийлахь волчу АллахӀ Далла вайгара хӀун деза аьлчи, вай а къинхетаме хилар дукха дезаш ву АллахӀ Дела. Вай а вовшех къинхетам бар, иштта вовшех къинхетам барел совнаха, хӀокху дуьнен чохь Дала кхоьллина хила йолуш йолу, массо а са долу хила йолуш йолу хӀума, цуьнах къинхетам бар, иза а, и АллахӀ Дела вайгара дукха дезаш ву шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматега а, вайга а динчу весеташха цхьа весет ду иза. Вовшех къинхетаме хилар, лаьтта букъ тӀехь къинхетаме хилар. Тахана вай дуьйцур ду хьайбанашца. АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу хьайбанаш, бежана хуьлийла иза, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза, жӀаьла хуьлийла иза, цициг хуьлийла иза. Цара царна къинхетаме хила везар, цаьрца къинхетаме ца хиларций, царна Ӏазап даларций, и лай Делан неӀалт кӀел воьдуш хилар билгалдоккхур ду вай. Бакъдолуша, тӀаьхьара замангахь багахьа бусулба дин дуьйцуш къинхетам дӀабевлла дукха бу вайн юкъахь. Къинхетамах шайн даг чохь хӀумма а доцуш. Иза АллахӀан чӀогӀа ца езаша, акха сифат ду иза адамегахь, къинхетам ца хилар. Адамийца хуьлийла иза, Делан хьайбанашца хуьлийла иза, къинхетаме хила везаш ву а, Дала шех къинхетам бийр бацар те боху сатуьйсуш хила волуш волу стаг. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ارحموا من في الأرض», лаьттахь долчу Делан халкъаца шу къинхетаме хила, шу къинхетаме хила. «يرحمكم من في السماء», стигалахь волуш волчу АллахӀ Дала шух къинхетам бийр бу шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцунна дуьхьал долу маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, хӀо Делан халкъах адам хуьлийла иза, хьайба хуьлийла иза бен яц. Цуьнца къинхетаме воцуш, цуьнца шога волуш, Делан халкъаца къинхетам боцуш, къиза хила волуш волу стаг, адамийца хуьлийла иза, хьайбанца хуьлийла иза, АллахӀ Дала шен къинхетамах гена ваьккхина хилар хьагойту цуьнан дуьхьал долуш долчу маьӀно. Цундела Дала шех къинхетам бийр бацар те боху сатуьйсуш хила волуш волу стаг, иза даимана а къинхетаме хила везаш ву иза. ХӀунда АллахӀан ца деза вайгара зулам а ца деза, АллахӀ Дела зулам деш вац, зулам дар дезаш вац, я вайгара а вац. Зулам дина хила болуш болчарна АллахӀ Дела бекхам бийр болуш ву. «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». ХӀара цхьа хьадис тоьуш ду, къиза ца хила, къинхетаме хила, ша къинхетаме хила везар, ша къинхетаме ца хила, къиза хилахь, ша шога хилахь, АллахӀ Делан къинхетамах ша дӀаволлуш, ша дакъазалла воьдуш хила хаьа, хӀара цхьа хьадис тоьуш ду. ХӀун хьадис ду иза? Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي», къинхетам дӀабоккхур ма бац хьуна, къинхетам ма цхьана лайна даг чуьра дӀабоккхур ма бац хьуна, дакъаза ваьллачуьнгара бен. Аллаху акбар! Декъазваьлларг, сийсаз хилларг, Делан беркаташех дӀахаьднарг, Делан къинхетамах генаваьлларг, цуьнгара бен къинхетам дӀабер бац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела къинхетам хила деза вай, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайх къинхетам бийр бацара те бохуш, нагахь санна вай сатуьйсуш далахь. ДжаӀфар кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ансаршех хилла волуш волчу цхьана сахьабичунна, цуьнан хурмаш чохь хурманаш йолуш, тӀаккха шен чохь шовданаш долуш бошмаш хилла церан, оцу Мадинатехь болчу бахархой. Иштта и шен цхьана сахьаби волчу оцу беша веара иза боху. Шен хи-молла, хурма а кхоллуш, шен сахьабий, шен асхьабаш, шен накъостий, шен беша ведий охьахууш хилла-кх вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا جمل, оцу бешахь, оцу кертахь цхьа эмкал яра хьуна боху. فلما رأى الجمل النبي صلى الله عليه وسلم, аьлла оцу эмкалан, эмкалан хӀун хаьа эр ду-кх, дукха хӀума хаьа шуна. Хьайбанашан хӀун хаьа эр ду-кх, дукха хӀума хаьа шуна. И эмкалан, и Делан Элча хьа ма гиннехь, Делан Элчанна тӀе йолаелира иза боху. Хьовсийша хьуна, хьанна угӀа йолаелира иза хӀинца, эмкал гӀовгӀа муха йо, шуна нохчийн маттана муха олу ца хаьа суна, гӀовгӀа ян йолаелира, цӀийза йолаелира иза. БӀаьрг хиш охьаэха доладелира оцу эмкале. Хьовсалаш, мел тамашийна болх бу иза. Делан Элча галлалц цхьанна тӀеяхана ма яц иза. Делан Элчанна тӀеяхана иза, хӀунда яхана иза аьлча, АллахӀ Дала къинхетам беш ваийтина Элча волу дела иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан уллехь волуш волчу Ӏабдулла, ДжаӀфар кӀант Ӏабдуллан тӀе а ца яхана иза, кхин цхьанна тӀе а ца яхана, Делан Элча гучу ма ваьллинехь, елха йолаелира и эмкал. فأتاه النبي, пайхамар тӀевахара цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, فمسح ذرفاه, цуьнан иштта лерг тӀехьа хьовла, иштта цуьнан куьйгаш хьаькхна хьаьстира цо иза боху. Хьаьстира цо иза, فسكت, ша гӀовгӀа ечуьра, цӀийзачуьра сецира иза боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьг хьаькхна, ша хьаьстича. ТӀаккха элира боху: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенан ю хӀара эмкал? Хьенан ю хӀара эмкал аьлла мохь туьйхира. Оцу цхьана ансаршах волуш волу, оцу кертахь волуш волу оцу кӀанта элира: Делан Элча, шен ю хӀара эмкал аьлла. Элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ АллахӀ Дала хьайн Ӏуьналле, хьайга елла хила йолуш йолу, хьайна муьтӀахь йина хила йолуш йолу хӀокху эмкалех Делах кхера ца кхоьру хьо, хӀокху эмкалан ницкъ барца, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإنه شكا إلي أنك توجعه وتتعبه. Баккъала шега балхам беш ма ю хӀара эмкал, ахь ша юза а ца йо. Хьовсалаш. Ахь ша юза а ца йо, ахь ша кӀадъеш, шен ницкъ беш болх бойту шега аьлла, шега шаква еш ма ю хӀара эмкал, элира боху. АллахӀ Делах ца кхоьру хьо аьлла. Боккха болх бу иза. Эмкал тӀе а яхана, Делан Элчан балхам бина-кх, Делан Элчан муӀжизатех цхьа муӀжизат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цунах дуьхьал Ӏамр кӀант СахӀлас дуьйцу, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, مر ببعير قد لحق ظهره ببطنه, дукха тӀаьхьа, мохь кхехьа, дукха ницкъ бина, шен букъ шен гайнах тӀелетта, цхьана эмкална тӀехволуш вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ма хаьара, дукха хаьхкина хила йолуш йолу говр букъ сетта-кх цуьнан, цо гал ца ваьллехь. Иштта шен догӀун тӀехь мохь кхехьчий сетта иза, охьабоьду цуьнан букъ. Эцу кеппара шен букъ гуттар а хьовзийна, дукха тӀехь мохьанаш кхехьа, ницкъ бина цхьа эмкал гира Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано элира хьуна: اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة, хӀара багахь мотт боцуш хила йолуш йолу хьайбанаш хьокъехь АллахӀ Делах кхералаш, ма белаш царна ницкъ. Ма бе царна ницкъ, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فاركبوها صالحة وكلوها صالحة. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могуш йолуш, шаьш болх бойтучу хенахь, могуш йолуш байта цуьнга болх. Я могуш яцахь, цуьнан ницкъ дӀабаьллехь, цуьнан тӀаккха массо а агӀор ницкъ ма бе, шаьш цуьнан тӀеховшучу хенахь, шаьш цуьнан мохь хьочу хенахь, и могуш йолуш лелае иза. Иза, и гӀад ма дайа цуьнан бохург ду иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فلم يتق الله من لم يحسن إلى هذه الدواب التي خلقها الله لمنافع عظيمة. АллахӀ Дала вайна баккхий пайданашна вайна аьттонна, вайна гӀо деш, вайна тӀаккха маьхьаш дӀабахьа, кхидолчунна, массо а хӀуманна, вайн самукъанна, вайн бӀаьрган самукъанна АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу и хьайбанаш, цаьрца царна дика ца хила хила волуш волниг, цаьрца царна къинхетаме ца хила хила волуш волниг, иза АллахӀ Делах ца хир ю шуна. بل قد يصل العقاب, муххале а, цкъаццакъ Ӏазап кхочур ду хьуна цунна боху, في تعذيب الحيوانات, хьайбанашна Ӏазап делла хила волуш волчунна. И кхочур ву хьуна إلى اللعن والطرد من رحمة الله تعالى. Оцу хьайбанашна цо Ӏазап далар бахьана долуш, Делан къинхетамах генаваларе кхочур ву иза. Делан неӀалт кӀелгӀур ву иза баха. Джабирс дийцина хила долуш долу хьадисангахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, مر على حمار قد وسم في وجهه, шен юьхь тӀе хӀума йиттина, цхьа эмкала вир гинера баха вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хӀун элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لعن الله الذي وسم, хӀокхунна бетта тӀе хӀумаш етташ, хӀокхунна чаншина хила волуш волчунна Делан неӀалт хуьлийла, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха аьлла хета шуна тӀаккха? Муха хета шуна иза, бусалба вежарий? Цундела къинхетаме хила везаш ву, оцу хьайбанашца къинхетаме хьо вацахь, оццул Делан оьгӀазлон кӀел ваха там болуш хьал ду иза. Хьалха-м хьайн шина бӀаьргана ца гичи, хӀума дӀадоьдара и хӀума. Тахана иштта хӀума къайла ца доьду. Тахана массо а меттигехь запись йо, ша галдаьлларг лелош верг запись еш ву, ша цхьа къизалла лелош верг запись еш ву. ХӀинца вайна хьалхачул а дукха хӀумаш ган дуьйладелла вайна. Хьалхачул а дукха къизаллаш ган юьйлаелла вайна тахана, интернет, телефон хилар бахьана долуша. Тахана вайна го видео, цхьацца яьккхина йолуш йолу роликаш го вайна, цицкана тӀе бензин а доьттина, эцна тӀе зажигалка а латийна, и дага а догуш дӀадогӀуьйтуш ролик гина вайна иза, ша нохчи ву бохуша, масала, нохчийн мотт буьйцу цхьа боьха хӀума ю иза. Делан неӀалт кӀел вахана ву иза. Вайна гина оцу видеороликаш тӀехь вайн мотт буьйцуш хила болуш болу нах эр ду вай царах. Вайн мотт буьйцуш хила болуш болу нах, нохчий даимана къинхетаме хилла бу, шайн мостагӀашций а къинхетаме, нийсонна тӀехь чекхбевлла бу даимана. Нохчийн мотт буьйцуш хила болуш болу цхьа нах бу, кӀезий ду дӀакхийсина, тӀоьрмиг чу а доьхкина, и тӀоьрмиг дӀа а къевлина. Ай, дакъаза ма валалахь, хьан илла биллахӀ, хьайн дӀадаха дезахь, дӀахеца хьайн аре а дуьне, доккха дара хӀара дуьне. Ша даллалц дехара иза, оццул къизалла муха хӀоттор ю? Ша бусулба ву бохуш хила волуш волу стегица цхьана а агӀор догӀуш там болуш хӀума дац иза. Оццул къизалла, боьхалла. Оццул къиза хила долуш долу адам, оццул къинхетам боцуш хила долуш долу адам, цо шен эцу хьайбанаш тӀехь шена, шегара цхьаммо жоп ца доьху, царна тӀехь беш хила болуш болу ницкъ, шегара цхьаммо жоп ца доьху, ша адаман тӀехь бан йиш хилчи, валлахӀи, изза къизалла адамийн тӀехь цо лелор ма яра. ХӀунда аьлча боьха ду цуьнан дог. Къизалла ю цуьнан даг чохь. Къиза хила болуш болу нах АллахӀана ца беза шуна. Къиза хила болуш болу нах АллахӀ Дала царна къинхетам бийр болуш бац шуна. Дакъаза бевлла нах бу къиза хила болуш болу нах, вайн Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Делан Элчано боху, къинхетам дӀабоккхур ма бац дакъаза ваьллачуьнгарий а бен. Иштта оцу видеороликашех ю хьуна, цхьамма цицка хьа а лоций, неӀ хьа а йолий, хьа а оьций, иштта дӀа а лоций, цхьа мийра туху цо цунна. Цхьа чӀогӀа мийра тухий, кхуссий цхьана агӀо догӀуьйту цо иза. ХӀара хӀун нисдан валла, хӀара хӀунда леладо, вай хӀунда леладо, оцу адамаш хӀун леладо те, хӀунда девлла те вай оццул боьхачу хьоле? Иштта къизий а волуш, иштта боьхий а волуш, иштта къинхетам боцуш, иштта шога а волуш, валлахӀи, АллахӀ цуьнгара цхьа а Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр долуш ма дац. ХӀунда аьлча боьха хӀума и йолу дела. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ цхьаъ вина хила болуш болнаш, ай муъминунаш, ай АллахӀ цхьаъ вина хила болуш болу нах, вайца там болуш дац шуна иштта къиза хила а, иштта боьха хила а. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуда дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, шаьш цхьана новкъа девлла Элчанца цхьанхьа доьлхуш дара шаьш. Юха Делан Элча шен цхьана гӀуллакхана йистах велира. И цхьа хан яьлча, и цигахь жима хьевелира, шайна иштта цхьа хьумра олу цхьа, вай хӀинца цхьа дош долу цхьа кегий хьозачий санна, цхьа хьоза ду-кх иза, цхьа къорзо долуш. Иштта цхьа хьозана шиъ кӀорни гира шайн боху цхьана бена чохь. И бен тӀе кхаьчча, и ши кӀорни хьа а эцна шаьш ловзош, жима дехьо а даьккхинера боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хан яьлча хьавеара, Делан Элчан гонахьа хьийсара иза. Церан и ши кӀорни йолчун церан нана. Гонахьа хьийзара, тӀехула хьийзара, Делан Элча кхийтира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من فجع هذه بولدها». АллахӀ Дала хаам бина хир бу цунна, я Жабраил-малик ду цунна даим гонахьа даьлла лелаш, цуьнан ши кӀорни хьаэцна хи и Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира боху: «ХӀокхуьнан кӀорнеш хьаэцна, хӀара хьоза, хӀокхунна бала бинарг мила ву гу шух?» аьлла. «ХӀара кхерийнарг мила ву гу шух?» аьлла. Дукхе дукхачех цуьнан ши кӀорни шен метте вахьа диллаш элира. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дов дира шайга боху Ибн МасӀуда. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вара хьуна хьайбанашца къинхетаме вара иза. Бакъ долуша, Ӏаишат дуй, Дела реза хуьлда цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم تمر به الهرة», Делан Элча, цуьнан улле цхьа цициг дехьа долучу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хи малдора хьуна, ша ламазеца цӀано яа, шен цхьа хӀуманна пхьегӀан чохь хӀуш хила долуш долу хи цуьнан хьалха а дуьллий, охьа а хуий цуьнан, и хи мала а дой, и хьастара хьуна цо. Цул тӀаьхьа и буха дисина хила долуш долу хи царна шен цӀано йора хьуна боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта бара хьуна цуьнан асхьабаш, царах цхьаъ хьалаьцча, цхьана сахьаби вуьйцуша, цо боху: кегий цуьргаш а дой, бепигех, и цуьргаша а зиндкий долчу шен хӀусаме чохь долуш долу зиндкий, царна и цуьргаш охьа а дохкуш, цаьрга и буьртигаш дӀакхехьийтар боху цхьана сахьабичо. Цо хӀун алар боху? «إنهن جارات لنا», сан лулахой ма бу уьш алар боху, хьуна царна шен чохь Ӏаш волу дела. Уьш сан лулахой ма ду, а зиндкий. «ولهن علينا حق الجوار», лулахо бохуш хила долуш хьакъ кхочуш дан ма деза ша хӀокхарна бохуш, царна и цуьргаш а деш, бепигаш даа дора боху цо. Тахана зиндка ма гина, къаркъ, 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 зиндка де гӀерташ, оцу цхьа хьал долчу дӀовш тоха гӀерташ. И къизалла дика яц иза. Цундела къинхетаме хила везаш ву бусулба стаг, ай бусулба вежарий. Цул тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу табиӀинаш иштта, асхьабашх терра къинхетаме бара хьуна уьш, царах цхьаъ схьалеци вай. Абу Исхьакъ бохуш хила волуш волу цхьана табиӀичо боху, иза цхьана дийнахь вогӀуш вара хьуна шеца Ӏилма Ӏамош хила болуш болу шен цхьана накъосташца вогӀуш вара иза новкъахь. Иштта новкъа дехьа даьлла доьдуш, хӀокхара царна йисте гӀуллу даьлла дӀадуьйцу цхьа жал гичи, хӀокхунна волу цхьана тилмиза, хӀокхунна цхьа волу мутаӀеллим ваа, и жал човхийра хьуна боху. Човхийра цо, тӀаккха хӀокхо элира боху оцу табиӀичо: «Ахь хӀун до? Ма ала, хӀан некъ-м цуьнан бай хьуна санна, ма чекхдехьа иза», элира боху. Цундела иштта хаза масалш гайтина вайна хьалха дӀабахана хила болуш болчара, хьайбанашца а къинхетаме хилар, оцу хьайбанна вон дош ца алар, цуьнан доӀанаш аьлчи а, вай жимма цхьа хӀуманна оьгӀаз ма-дахханахь, Делан неӀалт хилла хьуна бохуша, тӀаккха бежанна а и олу вай, кхечанна а и олу вай, иза ша баха йиш яц, тӀаккха, хӀун яра, царна тӀехь цхьа а къизалла яло а мегаш дац. ДӀадахана шо дара, диг тоьхна, тӀаккха тӀехьа шен ваха дерриге диллина а долуш цхьа бежана дайнера, и бежана хьенан ду ца хии вай, лийхира иза. Цуьнан хӀун хилира хаа ас. Диг тоьхнера цунна. Иза хӀо юкъа вогӀур ву, бежана диг ма детта, бежана ца хаьа, шен арадаьллачу хенахь шена кхоллуш хила йолуш хӀума ган ма гина, тӀедаха а бен. Бакъ ду и бежана, вай хаза кхаба ма деза, уьш кхобуш далахьара, хаза рогӀ ларъеш, хьалха санна, я хӀораммо шен бежана долчу хаза сом юкъа а дуьллуш, иза балхана цхьа таг билгал а вина, тӀаккха цуьнга и дӀа а дуьгуьйтуш, схьа а далош, вай уьш лелош далахьара дика дара. Амма и дацара аьлла, шен бешара дохьуна цхьа хӀума кхаьллера аьлла, иза бежана топ вон гӀерташ, тӀаккха цуьнан диг детта гӀерташ и лелар иза вайна, вай бусулба дино магош дац. Хийла соьзе бовла, соьца царна сан бежанаш керта долуш ду, аса де мега иза. Цундела и ца мега, керта дӀакъовла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен цхьа сахьаби йолчу, и цхьаъ чу ваьллера иза. Цо элира боху, цу чохь дийна, иштта цхьа дитташ дара хьуна, тӀехь стом луш хила долуш долу дитташ дара цуьнан кертахь дийна. Цо элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара стоьмаш дийнарг а бусулба стаг ву яра, бусулба стаг дийна ду йош аьлчи, вукхо элира боху, Делан Элча, бусулба стаг дийна ду йош аьлла. ТӀаккха Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فلا يغرس المسلم غرسا فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كانت له صدقة». Цхьанна адамо цхьа стом дӀабуьйр ма бац хьуна, бусалба стаг. Цу тӀера, оцу стоьма тӀера адамо кхаллийла и стом, я хьайбано кхаллийла и стом, я олхазаро кхаллийла и стом, цуьнан и дийна хила волуш волчун цуьнан сагӀа хилла а бен, аьлла. Цундела и дӀадийна хила долуш долу дитт а тӀера хьан стом биъчи, гӀоза ма баийлахьара ма бакъа. АлхьамдулиллахӀ, цхьамма хьа а веана, и стом хьа а эций баана, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, хӀара синтаз соьга дайтар. Я АллахӀ, хӀара бахьана долуш сан сагӀа хилийта, алхьамдулиллахӀ, ала деза вай, хьай бусалба вежарий. Вай проблема иза, гӀоза ма баийла бахар ду. Баийта, кхаллийта хӀума дац. Хьайбанашна цаьрца къинхетаме хилар дер ду, къинош гечдеш боху бу иза. Делан Элчано дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах вара аьлла, цхьана замангахьа хьагвеллера иза, бӀаьрзвеллера иза. Юха шена мала хила йоьхуш лелаш цхьа гӀу карийра цунна. Оцу гӀу чу а воьссина, и хьа ца даккхаделла цунна, ткъа оцу чу а воьссина, оцу чохь хи а мел хьалавелира иза. Ара а ваьлла, шен хаза хи а мел паргӀат а ваьлла дӀавоьдуш, жӀаьладайра цунна баха, оцу хьагаллин дан хӀума доцуша, оцу гонахьа долуш долу и тӀуьна лаьтта, и тӀе мотт хьоькхуш дара иза, оццул бӀаьрзделла дара и жӀаьла. ТӀаккха оцу къонахчо, хьажахь, хӀинца хьалхо соьгахь хилла хьал ду-кх хӀокхунгахь. Хьагделла-кх хӀара аьлла, юханехьа оцу гӀу чу а воьссина, цунна хи а даьккхина, хи малийра хьуна баха. АллахӀ Дала и цхьа хӀума бахьана долуш, шена тӀе а верзина и лай, и цхьа хӀума бахьана долуш АллахӀ Дала декъалвира и стаг. Цундела муьлха Ӏибадат бахьана долуш Дала хьо ялсаманен чу вохуьйтур ву, хьуна ца хаьа хьуна. Муьлха Ӏибадат, муьлха бохам бахьана долуш, муьлха дош бахьана долуш, муьлха хаза къамел бахьана долуш Дала хьайна гечдийр ду хьуна ца хаьа хьуна. Цундела къахьега деза вай а, бусалба вежарий. Цхьана замангахь Бани Исраилшех яра и зуда аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза шен соьмана шен дегӀ духкуш зуда яра иза. Шен ма-тов лелаш зуда яра иза. Делахь хьовсалашний, оцу хьайбанашех цо къинхетам бар бахьана долуш, и къинхетаме ша а галъяьлла лелаш ма ю иза. Даккхий къинош ма ду уьш. ХӀетте и къинхетаме хилар бахьана долуш сан хилларг хьовса. Бхьая шен хьагъелла лелаш, шен хи а мелла, тӀаккха хи карийна цунна, гӀу чу а хи а мелла, вукху хьадисах тера ду кхара. Оцу чуьра ша хьалаелира и зуда. И хьалаяьллачу хенахь жӀаьла дайра цунна баха. Оцу хьагалло ша де герга дахана дара иза. Оццул чӀогӀа хьагделла, кхин дан хӀума доцучу хьоле даьлла дара и жӀаьла. Оцу зудчунна и гира тӀаккха. Цуьнах къинхетам бира цо, ма хьагделла-кх хьо аьлла, юханехьа оцу гӀу чу а йоьссина, шен когара мача хьа а яьккхина, оцу чохь цунна хи а оьцуша, и хи хьа а оьцуш, и хи мийлош, и жӀаьла паргӀатдаьккхира цо боху оцу хьогаллех. АллахӀ Дала гечдира цунна. АллахӀ Дала цо лелош хила болуш болу боьха некъ, и цуьнга Ӏадда а битийтина, цуьнга тоба а дайтина, и шена тӀе а ерзина, АллахӀ Дала и бохбар бахьана долуша, цуьнан хьал хийца а хийцина, шен дика лай а йина, АллахӀ Дала гечдина, ялсамане чу гӀийтира боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьабешах веза сахьаби вара, шен эмкал дӀакхалхачу хенахь, оцу эмкал гонахьа а ваьлла, цунна тӀе киг хьоькхуш велхира боху Абу Дарда. Ша Делан дуьхьа доьху хьоьга, АллахӀна гергахь шегара жоп ма дехахьара ахь, ша цкъа а цхьана а хӀуманна тӀехь ницкъ бина бацара хьуна, ша цкъа а тоьхна а яцара хьуна, Далла хьалха со жоьпалла ма ийзавелахь бохуш велхара боху Абу Дарда а, шен эмкал дӀакхалхачу хенахь. Иштта къинхетаме хилла уьш, бусалба вежарий. «فاحذر يا من يؤذي الحيوانات». Ай, хьайбанашна цатемаш беш хила волуш волниг. «وانتبه يا من يعذب البهائم». Ай, хьайбанашна садолу хила йолуш йолу хӀуманашна Ӏазап луш хила волуш волниг, самавелахьний. «فلقد دخلت امرأة النار في هرة». Цхьа цицка бахьана долуша, цхьа зуда жоьжахатен чу яхана шуна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «دخلت امرأة النار في هرة ربطتها فلا تطعمها ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض». Цициг иза ахь дӀадиччахьана и цицкана, цуьнан цаьпцалг а карайо, цуьнан дахка а карабо, цуьнан хӀу а карайо, иза хене долу и цицка. АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду иза. Амма хӀо зудчо хӀун дина тӀаккха? ХӀо зудчо ара а ца далийтина иза, цхьанхьа чу а доьллина, мацалла далийтина-кх иза. И бахьана долуш, и цицка далийтар бахьана долуш, и къизалла цуьнан ялаяр бахьана долуш, иза жоьжахатин чу яхара аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза зуда жоьжахатин чу яхара аьлла. ТӀаккха царна тӀехь цӀераш летош, царна мийраш бетташ, царна тоьпаш етташ, царна тӀехь къизалла ялош хила болуш болу хьал муха хета шуна тӀаккха? ХӀокхо ма де ца дина иза, чуьра ара ца далийтина, чу доьллина хӀокхо. ولقد رأى النبي المرأة معلقة في النار. Делан Элчанна жоьжахатин чохь берш гойтучу хенахь, Делан Элчанна цхьа зуда гайтина хиллера, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда Ӏазап луш яра иза, ирх оьллина жоьжахатин чохь, ирх оьллина Ӏазапехь яра и зуда. Бах. Цуьнан Ӏазап луш хӀун хилла? Дуьнен чохь цо къизалла ялийна хилла долуш долу цициг хилла-кх. И цицигангахь Дала ницкъ беллера хьуна, оцу цицигано кадетташ, юьхь тӀе кадетташ, накъана кадетташ, и цунах дилханаш схьадогӀуш, и хӀаллакьхила яьлча юха шен метте дӀануьслуш, цуьнан Ӏазап луш лаьтташ, цо дуьнен чохь къизалла ялийна хилла долуш долу цициг дара бах, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, боккха бах бу иза, хӀай бусалба вежарий. Вай Делан хьесапах вай довла меттиг бац шуна, АллахӀ Дала массо а хӀуманах вайна жоп доьхур долуш ду шуна. И цициг чудоьллина хилла йоцуш йолу и зуда жоьжахатин чу яхана хилча, и бахьана долуш и дакъаза яьлла хилча, тӀаккха кхин яккхий къизаллаш ялош хила бош болчарна, зуламан и хьайбанаш хӀаллакдеш хила бош болчарна дӀахаийла, Делан оьгӀазлон кӀелахь шаьш хилар, оцунах тоба а дина цара шайн хьал ца хийцахь, Дала царна Ӏазап лур хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة», нийсонан терзанаш хӀиттор ду ша кхана догӀучу къематдийнахь. Нийсонан терзанаш. Цхьа а хӀума гал ца доккхуш, массо а ма нийса уьш хила долуш долу бакъонан терзанаш охьадохкур ду ша кхана догӀучу къематдийнахь. «فلا تظلم نفس شيئا», цхьана дегӀан цхьа а хӀума эшийна, я цхьана хӀумангахь галваьлла, галбевлла, тӀетоьхна, эшийна, цхьана а агӀор зулам дийр дац оцу дийнахь. «وإن كان مثقال حبة من خردل», буч, цуьнга жимма буьртигаш, эццул хӀума бен и дацахь, цо динарг дика далахь, вон далахь, «أتينا بها», хьадалийна, оцу терзан тӀе охьадуьллур ду ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, «وكفى بنا حاسبين», хьесап дан хаа шо бу ша. Кхачаме ву ша массо а хаарехь, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела, хӀай бусалба вежарий, тахана вай иза хьайбанашах къинхетам бар хьахий вай. Хьайбанаш, церан догӀмаш Дала кхоьллина хила долуш цхьа хьайбанаш ма ду уьш, Делан халкъ ду иза. Делан халкъ ду иза. Оцу халкъ, Делан халкъ тӀехь, оцу хьайбанаш тӀехь къизалла ялош хила болуш болчарна, царна нийсалла топ тоха гӀерташ, воздушка тоха гӀерташ, царна пневмат тоха гӀерташ, цхьа къахьоьгуш цхьа къиза нах. ТӀаккха кхин цхьа а хьажа а йоцуш, оцу хьуьн чу дӀа а оьхуш, оцу чохь цхьа а хьайба а ца дуьтуш, кхоллург, ца кхоллург, яа мегарг, ца мегарг, подряд, цхьа меттах мел йолуш хила йоцуш йолу хӀума еха гӀерташ, ерриг акхаро яйа гӀерташ лелаш хила болуш болу цхьа нах, и герзаш оьцуш, эттехь ахчанаш дойуш, и машенаш оьцуш, шуна дӀахаийла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь са долуш хила йоцуш йолчу хӀуманах кӀайдар гинарг мила валахь, кӀайдарг хӀун ю? Дукха болчарна хаа а ца хаьа вай мотт-м. Мишень ю иза. Мишеннин цуьнан тӀе топ тоха, цуьнан тӀе герз тоха, и е, цунах кӀайдар гинарг мила валахь а, Делан неӀалт кӀел вахана иза боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дайа мегаш дац и хьайбанаш. Хьайна эхь кхоллур йолччулц, эхь хьайна шарӀо яа магийна хила йоцуш йолу хӀума, хьайн цуьнга хьажа ялахь, ваха а вахана и ейина, эхь юур йолччулц и ейина, хьайн цӀа а йина, цуьнан кхача а бина яар, и ша ду. Амма и хьайбанаш дойуш, цуьнан синкъерам а бина, оцуьнан царний азарте а вахана дӀалелаш хила волуш волниг, иза Делан неӀалт кӀел вахана ву. Тахана хьуьн чу девлча, валлахӀи, лаамана, хьагмана, хӀумма ма ца йитина вай оцу хьуьн чохь. ТӀех дуьзза, хьерадевлла, хӀун юьйр ю, хьаьнга йоьккхур ду, хьанна зулам дийр ду со хууш, хьера а девлла, лелаш ду вай, дестина вай. ТӀе тоьпах луш хила йоцуш ахчанаш мискачу нахана дӀало, байшана дӀало, цхьана аьтто бе, лазарца, цамгарца болуш хила болуш болчу нахана цхьа операци яйта, цхьа дика боху бан хьажа, и ду-кх вайн карон дерриг а. Цундела АллахӀ Дала шен дика боху бича, АллахӀ Дала шен паргӀато елча, АллахӀ Дала шен рицкъ делча, шен ваха а ван маршо елча, хьелавала вуьйш вац стаг. Вайна хилларг а ду иза тахана, вай хьерадевлла. Вай муххале а, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду, кхо махкахь тӀом бац, аравала а йиш ю, чувала а йиш ю, даа кхаллар а ду, 10 ду кхаьнна ма яц вай. Дам тӀоьрмиге цхьа а агӀо боцуш, догӀу такой ваьга, кхечаьрга лург дамнаш а оьхуш, декхар а оьхуш, дамнаш а оьцуш, Ӏийр ма ду вай. Тахана АллахӀ Дала оцу хьолехь ма ду тахана. Вай хӀун юур ю ца хууш ду вай. АлхьамдулиллахӀ, вай ца алахь, АллахӀ Дала ийза хьал юха вайна схьалур долуш ду шуна. Вай хӀокху бархатоне шукур ца дахь, хьалха лела хьал хьадогӀур долуш ду шуна. АллахӀ Дала Ша шайна делла хила долчу ниӀматан шукур ца дахь, Ша и ниӀматаш шуьгара схьадогӀур ду боху. Цундела, хӀай бусалба вежарий, къинхетаме хила. Къинхетаме хила. Вовшах гечдеш хила. Вовшах къинхетам беш хила. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна гечдийр ду. Оцу хьайбанаш тӀехь хӀокхура къизалла ялийна хила болуш болчу нехан хьал вай дийций, Делан неӀам кӀел баха уьш. Ткъа адамашан догӀмашна тӀехь къизалла ялош хила болуш болу нехан хьал кхин а ирча хир долуш ду шуна. Цундела цхьана буй тоха ма гӀерта, цхьаъ Ӏуьнкур ветта ма гӀерта, цхьаъ каго ма гӀерта, цхьаьна зулам дан ма гӀерта, къизалла ма ялий адамийн тӀехь, Делан неӀам кӀел гӀур ву хьо. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Делан халкъах адам хуьлийла иза, хьайба хуьлийла иза, куьйгаций, маттаций цуьнан зулам дар. Баккъала а ваша бусалба стаг мила ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Шен куьйгах а, шен болчу ницкъах а, оцу юкъа догӀур ду иза. Шен куьйгах а, шен маттах а бусалба даккха маьрша битарриг, и ву шун бусалба боху. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала а ийман диллинчарах дойла. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вовшах вай къинхетам бар бахьана долуш, вай вовшах гечдеш хилар бахьана долуш,